Para takmir, para hadirin wal hadirat, alhamdulillah sampun Ramadan malih kepanggihan kula kali panjenengan alhamdulillah pinanggihan tahunan inggih menika di bulan Ramadan niki nedahaken bilih kula kali panjenengan kalian Allah tansah diparingi sehat, tansah diparingi keberkahan wonten umur, wonten ilmu lan sedaya peparingipun. Keranten tasih awal-awal Ramadan niki napa mawon yang kula kali panjenengan harus hindari. Napa mawon yang harus dijaga sehingga puasane boten batal. Boten batal baik secara ilmu fikih ataupun ilmu tasawuf miturut para ulama kita. Pertama makaten, kula kali panjenengan setiap malam dari Ramadan niku kedah niat, wajib niat. Niki berdasarkan hadis Ad-Daraqutni, Nabi dawuh malam yubayyiti siyam qabla tulu'il fajri fala siyamalah. Barang siapa yang di malam hari tidak melakukan niat, maka puasanya tidak sah selama siang hari. Tetes sepindah malih kula kali panjenengan pertama sampun diajari oleh para kiai nek malam tarawih niku enten niate. Sepindah malih menjaga niat dan melakukan niat niku supados puasani tetep sah. Nomor kalih nek panjenengan boten tarawih, kalau kita tidak tarawih, maka ketika di rumah saat sahur niku tetap wajib niat. Tetap wajib niat. Diucapkan niku sunnah. Nawaitu sauma ghadin niku dalam mazhab Syafi'i sunnah. Dan niki enten pendapat sing rodok ringan, pendapat yang agak gampang tapi terkadang menjadi solusi nopo nek enten tiyang boten maca niat tapi sahur, ketika sahur niku enten kerentek ten sahur niku enten bayangan engko sedina boten dahar nanti seharian ndak makan niku enten pendapat ten kitab Bujairimi Khatib sampun cekap nih. Terus minimal niku ketika panjenengan sahur enten kerentek, enten bayangan di dalam hati karena memang mahallun niyah niku al-qalbu, tempatnya niat niku adalah di dalam hati, niku enten. Enten yang kemudian memberi keringanan. Kemudian kewajiban nomor kalih berdasarkan ayat niki ayat hadis wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Malam tasih angsal dahar, malam tasih angsal ngopi seperti yang kita lakukan. Begitu sampun terbit fajar azan subuh niku harus menghentikan sedoyo aktivitas makan dan minum, summa atimmus siyama ilal lail, lalu kemudian sempurnakan puasa sampai malam hari. Sing dijogo nopo niki. Yang dijaga niku jangan sampai enten ada benda, jangan sampai ada benda nopo cairan, nopo benda padat. Nek udara pengecualian nggih. Nek udara jenengan nempet nggih pun wassalam niku, Pak. Nek udara niki angin boten napa namini malah unsur tubuh niku nggih angin itu tetap sekali lagi yang membatalkan niku adalah ketika ada benda niku masuk ke dalam lambung, melepet melalui kerongkongan niki. Dari mana? 4 lubang. 4 lubang niku mulut, hidung, telinga,
Setunggali nyingit, Pak. Yang satu tidak kelihatan. Dan pun di nuwun sewu dubur. Kok enten tiang siang hari kali dokter, Bapak ini punya penyakit ambeien. Terus memasukkan obat niku batal niku, Pak. Karena sekali lagi 4 rongga, 4 jalan gang masuk ke dalam usus niku melalui 4 lobang niki. Sepindah malih mulut, hidung, telinga dan dubur. Niki miturut ulama kita berdasarkan hadis niki. Man nasiya wa huwa shaim fa akala aw syariba falyutimma shaumah. Barang siapa yang lupa di siang hari Ramadan, dia lupa makan, lupa minum, maka sempurnakan puasanya. Lalu miturut para ulama kita, kalau kemudian tidak lupa, artosipun sengojo, ada kesengajaan maka batal. Terus sekali lagi, niki kula kali panjenengan area mulut yang sampai ke dalam lambung, karena yang mengenyangkan niku ten mriki, Pak. Inilah yang kemudian kedah dijaga, kecuali nek boten sengojo. Napa mawon nek boten sengojo, misalnya berkumur, nanti enten. Berkumur boten sengojo, atau mencicipi makanan boten sengojo. Niku ada beberapa kriteria. Pertama, tos pundi kalau ada benda masuk tetapi tidak melalui rongga. Misalnya niki, ada yang disuntik. Misalnya panjenengan Ramadan kajengi tindak umroh, lalu kemudian enten persyaratan suntik vaksin meningitis. Tapi niki kabarnya sampun boten wajib ya. Jadi misalnya tahun-tahun lalu begitu disuntik niku boten batal, Pak. Kenapa? Karena suntikan niku ketika dimasukkan ke dalam kulit, ke dalam otot, ke dalam daging, niku boten tembus ke area rongga niki. Boten melebet ten meriku. Sepindah malih niki enten rien di dalam kitab Kulyubi dijelaskan, walau awsalat dawa li jirahatin ala sak ila dakhilil lahmi lam yuftir li'annahu laisa bijawfin. Niki ten keterangan ulama rien, kalau ada orang betisnya luka, ada orang mengalami luka di betis, terus diparingi obat. Obatnya niku nyesep masuk ke dalam tulang, bahkan masuk ke dalam daging, maka boten batal. Sebab kulit, daging niku bukan jauf, bukan rongga niki. Kecuali infus, Pak. Infus niku berbeda dengan obat. Enten tiang gerah. Saya meskipun sakit, gerah enten infusi. Saya meskipun sakit, alhamdulillah saya tetap mampu berpuasa. Lawang yang diinfus niku pun telas 3 kantong, Pak. Layak nopo boten wareg. Boten. Terus nek infus niku pengecualian. Infus niki meskipun tidak masuk ke dalam rongga, tapi infus niki fungsinya sama dengan orang yang makan minum. Kenapa? Infus niku isine nutrisi makanan, Pak. Infus niku isinya adalah vitamin. Terus nek enten tiang dahar, kalau ada orang makan, Pak, begitu makan masuk ke lambung, masuk ke pencernaan, dari pencernaan niki dikirim ke berbagai organ. Lah, infus niku jalan pintas, langsung masuk ke berbagai area tubuh tanpa lewat pencernaan. Terus pindah malih, nek infus niki hukume batal. Karena infus niku fungsinya sama dengan makan, mengenyangkan lan sak piturutipun. Terus nek sampun diinfus berarti
sampun masuk kategori faman kana minkum maridhan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra, berarti masuk kategori mendapat keringanan tidak berpuasa. Terus beda antara infus kali suntik. Terus pundi obat tetes mata, siang hari damal tetes mata. Tetes mata niki khilafiyah, enten sing dawuh batal karena pada akhirnya masuk ke kerongkongan. Enten sing dawuh boten batal karena masuknya dari mata ke kerongkongan boten enten manfaat, boten enten jalan tembus. Enten niku al-masami, enten niku adalah pori-pori. Terus niki nek kula mengarahkan, kalau panjenengan ada yang sakit mata, begitu sakit mata kali dokter disuruh, ini bapak perlu, kalau tidak tambah parah penyakitnya, berarti kenging niku, karena niku atas anjuran dokter. Tapi nek boten anjuran dokter nggih pun nganggur-nganggur tetesno ae cek enten rasane nang kerongkongan. Nek niku sing boten pareng, nggih, sing boten pareng. Niki tugas istri yang mencicipi makanan. Atus nuwun sewu, Pak. Sing paling kathah ganjarane Ramadan niku nggih ibu-ibu, Pak. Lawang siang niku lho wayahe kajengi persiapan dahar, sing jaler niku tilem, Pak. Yang masak istri. Begitu malam sudah berbuka puasa, sing lanang kekeselen rokok-rokokan. Sing cuci piring, cuci alat niku nggih istri. Terus sekali lagi kula kali panjenengan, alhamdulillah Ramadan niki istri sampun luar biasa. Ketika kemudian istri niku mencicipi makanan, enten riwayat saking sahabat Ibnu Abbas, la ba'sa ayyatata'ama as-sha'im bisyai'. Boleh orang yang berpuasa niku nyicipi makanan, yakni tutuni kuahnya. Tapi dijelaskan wonten ten kitab mazhab Syafi'i, boleh niki lil hajah, hanya bagi orang yang memang enten keperluan masak. Nek jenengan boten masak, boten pareng. Jenengan saking kamar menuju ke kamar mandi, di tengah-tengahnya enten kamar dapur, kamar masak. Nganggur-nganggur Pak jenengan mau ke kamar mandi ningali tutu sop, ningali tutu kare, tak cicipi. Niku nganggur-nganggur makruh niku. Sekali lagi yang menjadi keringanan bagi orang yang masak, itu pun setelah mencicipi lalu kemudian dilepeh, diludahkan. Boten terus diselek, Pak. Lah kok sing wong lanang sing nyicipi, lho tutune kok penak. Wis menisan tak cicipi daginge. Nggih pun Pak, boten poso niku jenenge, Pak. Napa? Buka puasa yang dimajukan niku. Tapi nggih boten sah puasane, tetap batal niku kalau sampai belum maghrib. Terus pundi dengan sikat gigi? Sikat gigi nek zamane Rasul riyen adalah siwak, Pak. Ten hadis niki kathah sahabat ningali, Nabi sering, saya berkali-kali melihat napa mantun subuh ngeten niki Nabi siwakan, tetapi sebelum zawal, sebelum matahari tergelincir siang hari jam 12 niku. Kalau panjenengan siang hari namung menggunakan sikat tanpa odol, tanpa pasta gigi boten masalah. Wong niku kan namung sikat gigi mawon. Yang menjadi hukum makruh niku nek menggunakan pasta gigi. Nopo maneh, nopo malih, apalagi ketika panjenengan menggunakan sikat gigi mau sikatan, odolnya pinjam puna anaknya. Nak, bapak tak jaluk odole. Nopo? Odol rasa niku lho, rasa stroberi niku. Kali rasa sirup, rasa jeruk. Terus sikatan, gini niku makruh niku, Pak. Nuruti nafsu di siang hari Ramadan niku makruh.
meskipun tidak sampai membatalkan. Terus pundi nek enten tiang diambil darahnya, nopo keranten donor darah, misalnya keranten faktor darurat, niki ibu kita sakit misalnya, kekurangan darah, yang cocok cuma darah kita, terus kali dokter diambil darahnya, niku boten batal. Ten hadis niki Nabi pernah bekam, Nabi pernah cantuk di bagian organ kulitnya diambil darahnya, ternyata Nabi tetap dalam keadaan menjaga puasanya. Atau panjenengan kacenge general check up, jenengan kacenge di check up sekujur tubuh, lalu kan diambil darahnya niku, ten pembuluh darah mriki. Begitu diambil, boten membatalkan. Tapi nek kira-kira saged melemahkan niku makruh. Terus panjenengan bekam nek kira-kira lemah niku makruh, Pak. Lho niki Nabi kok melampaui benten. Rasulullah niku piyantune fisiknya niku kuat. Terus Nabi dibekam niku boten pengaruh. Lah kula kali panjenengan pun darah rendah dibekam pisan atau donor pisan nggih pun ngedrop niku, Pak. Terus sekali lagi niki boten batal. Tapi bagi kita makruh. Niki sing wau tiang berkumur. Nek berkumur menggunakan sing enten rosone niku, Pak. Sakniki lampun kathah nggih ngeten niki. Dulu kalau kita cari di minimarket, kalau kita cari di apotik, niku namung enten rasa min mawon. Sakniki pun enten rasa teh hijau. Enten malih rasa nopo, Pak? Dilungkas malih enten niki, Pak. Enten rasa degan niku, Pak, paling lho nggih. Nah, kok tiang enten ada orang yang menggunakan berkumur, kalau berkumur secara biasa, berkumur secara wajar, terus keselek niku boten batal, Pak. Tapi nek enten tiang berkumur, berkumurnya niku boten wajar. Nggih damel ngeten niki lho. Damel kumur sing enten rasane. Kali dangak pisan. Krek ngoten niku. Terus keselek, nek niku batal, Pak. Kenapa? Boten wajar, boten umum. Orang berkumur secara di luar kewajaran, nek keselek niku batal. Ha niki. Walau sabaqah ma'al matmadah awil istinsyak ila jaufi nudhira imbalagha aftar wa illa fala. Nek enten tiang berkumur lalu keselek maka diperinci. Kalau berkumurnya niku wajar tidak batal. Tapi kalau berkumurnya niku berlebihan, damel ngeten atau dengan apa namanya ini keranten di kulkas panjenengan tasik wonten es teh, lah berkumurnya pakai es teh, Pak. Kok keselek batal. Nopo? Boten wajar tiang niku berkumur menggunakan es teh dan yang lain sebagainya. Terus pun dinek junub. Junub niki kathah penjelasani. Junub niki pertama mekaten. Enten suami istri di malam hari berhubungan. Boten lewat WA, boten lewat Messenger, boten lewat DM. Lalu kemudian mantun ngoten ketileman, Pak. Ketiduran, bangun subuh ya minten jam 5. Waduh wis jam 5. Niku boten batal. Ten hadis niki riwayat Bukhari Muslim kata Sayyidah Aisyah, Nabi pernah mandi junubnya niku saat subuh. Berarti boten membatalkan. Baru nek sampai ngotenan siang hari Ramadan baru batal. Boten namung batal, Pak, kena kafarat sepindah. Kita lihat niki enten sahabat nggih. Terus enten sahabat matur dateng Nabi. Nabi terus si sahabat niki. Ciloko kula Nabi, halaktu. Mati saya Nabi, bahasa sak niki nggih. Lho napa wong sampeyan sik urip
Boten Nabi, kemarin puasa-puasa siang hari kulo bersetubuh dengan istri. Wah, kamu kena kafarat ini. Kamu merdekakan budak. Boten mampu kulo Nabi. Kamu puasa 2 bulan. Boten kiyat kulo Nabi wong saulan mawon niki. Enten sing bolong. Kalau begitu kamu beri makan 60 orang. Boten kada Nabi. Rupini sahabat niki min fuqara'is sahabah, termasuk sahabat ingkang boten mampu. Keleresan ten dalem Nabi enten kurma. Ya sudah, ini kurma kamu berikan ke orang miskin di kampung kamu. Ngapunten Nabi, ten kampung kulo paling miskin niki kulo. Ya sudah kamu makan. Nabi niku mesak noan Pak. Nabi niku boten sakit maksoan nek pun ngoten niku ya sudah kamu bawa ngoten pun. Terus intine niki kula kali panjenengan Ramadan empun ngantos, jangan sampai khususnya dengan perempuan, baik niki perinciane nggih. Perinciane laki-laki dengan perempuan. Kalau ada seorang suami mencium istrinya meskipun tanpa syahwat niku tetap makruh. Tapi puasanya tetap sah. Kacenge budal, kacenge berangkat niku nggih namung salaman tangan mawon, boten usah cipika-cipiki. Nggih. Cekap salaman mawon terus berangkat. Kalau di luar Ramadan silahkan cipika-cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Sayang mama, sayang papa, lu mau kemana papa? Mau nyangkul di sawah. Niki eman-eman tan papane Pak. Terus sekali lagi makruh. Terus pundi kalau mencium dengan syahwat. Terus bojone niku nembe saking perawatan. Nopo perawatan? Gini ku saking salon sing enten glowing niku. Ten mriki enten apa boten, Pak? Kathah nggih. Istri panjenengan ten melok sing glowing napa boten? Oh, boten terus ibu-ibu. Pancen larang aja niku, Bu. Nggih. Nek nyium dengan syahwat, nggih, ngambung bojo kali syahwat niku di samping makruh, ganjarane ilang tapi posone tetep sah. Nopo syahwat niku? Syahwat niku ngerenyeng niku lho Pak. Panjenengan kan nanti manten anyar dulu nggih. Pernah manten anyar napa boten Pak? Saniki manten lawas panjenengan nggih. Sami kali kula. Manten anyar niku sikil petuk sikil niku pun ngerenyeng niku. Pun enten setrume. Lah sakniki pun 20 tahun. Sikil ketemu sikil boten enten ngrenyengi niku, boten enten jeret-jeret ngoten boten enten. Nek pengin Pak nggih jenengan paringi raket elektronik niku, raket napa namine? Raket nyamuk niku. Insyaallah tasih enten nek niku Pak ngrenyeng-ngrenyengi. Tapi ngrenyeng boten penak nek niku. Nggih, terus sekali lagi niki terkait dengan hukum suami dengan istri. Menawi Rasulullah Pak niki ten hadis riwayat Imam Bukhari kata Siti Aisyah, nek Nabi mencium istrinya boten nopo-nopo. Kenapa? Wa kana amlakakum liirbih. Nabi niku paling mampu mengendalikan nafsu. Aku lo kali panjenengan begitu ningali wong wedok ayu termasuk bojo dhewe ngambung kok mambune rotok penak. Nggih benten nek niku Pak. Terus sekali lagi niki kula kali panjenengan makruh. Kemudian saklajengipun kalau ada laki-laki mimpi basah. Semerep mimpi basah napa boten, Pak? Mimpi basah niku tilem. Kemudian begitu bangun ten sarungi niku basah. Di sarungnya niku ada yang basah, maka diperinci niki. Kalau ada 3 tanda sperma,
Tandane mani niku 3. Pertama, metune niku moncrat, crot ngoten niku. Nggih boten crot ngeten munine, cuma nggih koyok ngoten niku pun. Yang pertama niku moncrot keluarnya. Yang kedua, kenyal, nek kering koyok putihnya telur. Yang ketiga, metune krasa penak. Panjenengan siang hari Ramadan bangun dari tidur, lah kok sarungnya basah. Jenengan ingat-ingat, oh iya tadi pas tidur itu kok ketemu ngejar wong wedok misalnya. Maka niku mani nek niku Pak. Mani maka panjenengan mandi junub, tapi posone tetap sah. Puasanya tetap sah. Kecuali kalau keluarnya niku disengaja. Ya nopo? Onani Pak. Nopo onani niku nggih? Dicekal-cekal ngoten lho. Dicekal-cekal sampai moncrat. Niku onani nek niku batal niku. Kedua, kalau panjenengan tidur siang, lalu kemudian sarungnya basah, dikolei tanda-tandanya sperma, dicari tanda-tanda sperma, kok ndak ada, cium sarungnya Pak. Nek pesing berarti nopo? Berarti ngompol siang. Ketiga, begitu bangun enten basah, dicari tanda sperma ndak ada, dicium kok boten pesing, lho iki kok teles biasa, jenengan tingali atape bocor napa boten nggih. Kemungkinan niku tetesan saking pundi? Tetesan udan, tetesan hujan dari dalam atap rumah. Nah niki kesunahan niki. Kesunahane niku menyegerakan berbuka. Alhamdulillah kula kali panjenengan nek enten rapat biasanya rodok keri, kalau ada rapat biasanya belakangan, kalau ada kondangan juga biasanya telat-telat, tapi khusus buka puasa tepat waktu sedoyo. Nggih napa boten, Pak? Boten namung tepat waktu. Lawang ten TV niku lho, yang dicari niku azan yang paling cepat, Pak. JTV dereng azan, SBO dereng azan, TV 9 alhamdulillah azane DCI, azannya lebih dulu misalnya. Niku yang dicari azan yang paling cepat. Gini ku, kula kali panjenengan niki biasa nih gak tahu ngereken azan Pak. Cuma Ramadan niki ngereken azan, tapi namung azan maghrib, azan lintune boten Pak. Terus sekali lagi niku anjuran begitu maghrib buko, andaikan sholat dulu lalu melanjutkan boten nopo-nopo, minimal dibatalkan dengan air, dengan kurma dan sak piturutipun. Niki tentang imsak. Kenapa di negara kita kok enten imsak ngoten? Keranten niki hadisnya. Sahabat Anas pernah ditanya, Anas, berapa jarak Rasulullah berhenti dahar dengan jarak Rasulullah sholat subuh? Sahabat Anas menjawab, qadru ma yaqra'ur rajul khamsina ayah. Nabi berhenti makan seukuran orang membaca Al-Quran 50 ayat. Berarti kira-kira sekitar 10 menit. Terus kula kali panjenengan nek pas misale ngunjuk imsak tasik sakit niku masih boleh diteruskan. Jenengan enten sing ngudut, napa ngudut niku Pak? Dalam ahli hisab. Tapi ahli hisab sing ngeten. Jenengan tasik rokokan ada imsak kantun seperempat terusaken boten napa-napa. Diteruskan boten batal. Bates wau niku ten ayat minal fajri, azan subuh. Cuma nek saged 3 menit. 3 menit sebelum azan subuh atau 5 menit paling aman, kula kali panjenengan sampun tidak mengkonsumsi. Misalnya panjenengan tak rokokan dhisik dari Masjid Ali Ihsan kurang 3 menit
santai rien. Tiba-tiba masjid lain azan, Pak. Niku antara 1, 2 sampai 3 menit niku kacek antara azan dengan azan yang lain. Napa malih nek azan nek jame niku kebanteran niku, Pak. Niku iso-iso azan lebih dulu niku. Terus mangkane kula kali panjenengan sampun diingatkan imsak niku pun paling sae niku. Terakhir niki kula kali panjenengan menjaga keabsahan puasa niku dan hadis niki Nabi dawuh laisa siyam minal akli wasyurbi. Hakikat puasa bukan menahan lapar dan dahaga. Innamas siyam minal lagwi warrafas. Hakikat poso niku menjaga dari caci maki, menjaga dari tutur kata sing boten sae, intine syahwatnya yang dijaga. Syahwat pengin muring-muring, syahwat pengin ngapusi wong, niku dijaga dan niku yang dikendalikan. Keranten niki pertemuan pertama di bulan Ramadan dan ten pundi-pundi nek enten pertemuan pertama niku biasane gak suwe-suwe, boten berlama-lama. Saking kula cekap semanten, monggo menawi wonten pertanyaan seputar napa mawon yang berkaitan dengan puasa ataupun fikih yang lain kula sumanggaaken. Oh nggih, monggo. Maju ngajeng, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Yai, kula badhe tanglet masalah fikih tentang kesucian. Ketika masjid itu dibangun atau musola, bagaimana cara mensucikan lantainya? Apakah dikelucur dengan air pakai selang atau cukup dielap dengan kain yang dibasahi air? Ya semanten saking kula matur suwun. Terus pundi ketika enten najis yang kemudian ada di dalam masjid ataukah yang ada di dalam napa namini yang terdapat di dalam rumah yang digunakan untuk sholat. Dados ngeten, enten kejadian di zaman Nabi, kejadian niki niki kedadosan ini kula perbesar supados saged di waos sareng-sareng. Di masa Nabi enten tiang A'rabi, ada orang pedalaman Arab. Pedalaman Arab niku dereng semerep nopo niku masjid, dereng semerep nopo niku tempat ibadah. Orang A'rabi atau yang lebih dikenal dengan orang Badui niki datang ke sudut Masjid Nabawi. Datang ke Masjid Nabawi terus kencing, Pak. Kencing ten mriku. Sahabat kajengi menghardi. Para sahabat mau napa namini? Mau mengusir. Kali Nabi dibela, jangan biarkan. Biarkan kencingnya selesai di situ. Bisa dibayangkan, Pak. Ada orang kencing angsal separuh, diangkat pedang, Pak. Terus ngoyo kali belayu. Lah dados ten pundi-pundi. Dados Rasulullah luar biasa niki. Nabi niku meminimalisir. Wis jarno, biarkan sampai selesai. Niku di samping cek boten bleber ten pundi-pundi,
Niku nek pas tengah-tengah ngoyo terus diangkat pedang lah boten penak. Rasulullah nggih memahami sangat tentang itu. Begitu selesai, sahabat ini kan boten semerep. Tiang Badui niki kan boten semerep. Lalu Nabi dawuh, nggih, ambil timba. Niki Nabi amaron Nabi bidzanubin fihi ma. Ambil timba yang ada airnya. Fa'ahriku, lalu kamu siram. Ya, kamu siram rata. Nah, terus mekaten saking hadis niki, Pak. Saking hadis niki najis tersebut disebut najis ainiyah. Nopo najis ainiyah niku? Najis sing enten bendane. Baune wonten, warnane wonten, rasane wonten. Ya boten percaya monggo. Nggih, tapi nek kula percaya pun boten usah dicicipi, boten usah dirasani. Nggih. Kalau najis niku enten ketiga-tiganya niki, niku kedah. Kedah dipel roto, Pak. Pancen hadis ini ki. Lalu siramkan, kata Nabi. Siramkan air itu menyeluruh. Cuma keranten rien ten zaman Nabi niku, Pak. Masjid Nabi niku arupi tanah. Keranten arupi tanah. Begitu disiram roto, nyesep. Lah ten masjid boten saged nyesep. Wong keramik sedoyo. Keramik sedoyo. Maka dilokalisir mawon riyen. Terus misalnya ten pojok, nggih sing ten pojok mawon. Susah niki sing ten tengah, Pak. Nek ten tengah niki yok nopo? Nek ten tengah niki enten carane. Carane dos pundi? Carane niku najisnya dijadikan najis hukmiyah. Cuma rotok dangu, agak lama niki. Nggih. Prosesnya niku agak lama. Terus setelah enten najis, nggih, setelah enten najis, niku diparingi lap, Pak. Diparingi lap, nggih. Lape niki nggih diparingi deterjen lah. Diparingi deterjen, dikeringkan, ditunggu beberapa jam sampai kencinge boten enten, baunya boten enten, warnanya juga boten enten. Nek sampun sifat-sifatnya niki dereng sampun boten enten, niku namanya najis hukmiyah. Najis hukmiyah niku terus kencingnya niku dilap riyen. Kencingnya niku dilap riyen, mantun dilap, sisane niku diparingi cuma dangu niki. Dangu dan kuatir. Kula kuatir boten sesuai kalian hukmiyahnya, terus langkung aman niku tetep diguyur. Asline enten. Asline niku enten najis hukmiyah dan cara menghilangkannya niku lebih ringan. Cuma kula kuatir prakteknya enten sing keliru ngoten. Tambah blobor, tambah luas, malah tambah melebar niku nanti. Terus lebih amannya niku langsung ainiyah niku langsung langsung dibuang sebagaimana ten hadis niki. Terus di samping niku nggih, di samping anak niki sing rawan niku kan kencingnya anak kecil nggih. Makanya anak kecil yang masih belum balik, sanes balik, masih belum bisa ngomong niku diparingi pembalut, sanes pembalut, nggih pempes niku pun. Nah, pempes atau nopo yang kemudian nek pembalut lah ibu niku nggih. Diparingi pempes niku insyaallah lebih aman. Cuma sekali lagi supados kesuciannya tidak ragu, nek kula tetap menggunakan cara niki, yakni cara ainiyah, najisnya najis ainiyah, langsung kemudian dibuang
najisnya niku boten cekap setunggal orang niki Pak. 2 atau 3 yang membantu. Nek niku tengah-tengah masjid atau tengah-tengah langgar. Nek pinggir aman Pak, nek pinggir 1 orang niku saged. Nggih, matur nuwun. Saklajengipun dados enten Pak, enten kejadian di masa Nabi sahabat yang tidak tahu lalu kencing. Terus pun nek enten disediakan kamar khusus, nek kamar khusus boten masalah. Kamar mandi khusus boten masalah. Hampir semua masjid niku sampun wonten, nggih. Sampun wonten kamar mandinya dan niku memang enten tempat pembersihannya. Matur nuwun. Monggo saklajengipun napa sampun cekap? Inggih, monggo. Sholat isya takbir intiqolnya itu tidak dengar, makmumnya enggak dengar, sehingga dipikir makmumnya itu masih sujud. Makmumnya tetap sujud aja, imamnya sudah bangun dari sujud, dah tahiyat, sampai salam baru sadar bahwa imamnya sudah selesai sujud lah. Padahal kan tahiyat akhir kan termasuk rukun qauli yang harus salam, imamnya bangun ikut salam, nggak pakai baca tahiyat akhir itu. Rukun qaulinya akan ketinggalan. Atur nuwun. Tos pundi ketika enten kejadian nggih leres. Kula niku nate makmum yai sepuh. Yai sepuh niku kan suwantene pun boten banter. Kiai sepuh niku kan suaranya sudah tidak keras. Kadang Allahu Akbar niku boten krungu. Cuma karena pas di depannya kan sakit ningali. Semantan ugi pas sujud niku, sujud terakhir. Beliau duduk niku kula boten mendengar. Tapi kula pun ngiro-ngiro. Niki mestine pun lenggah niki. Akhirnya kula dangak titik, kula dangak, saya mendangak sedikit. Oh duduk, akhirnya duduk. Terus ketika kemudian imami mekaten, imami niku duduk tahiyat akhir, makmumnya masih sujud, sampai kemudian imamnya niki salam, baru dia sadar kalau imamnya sudah salam, maka sing leres yang betul, makmum niku bangun dari sujud, tetap baca tahiyat akhir. Ketinggalan dengan imam membaca salam boten pengaruh. Nggih, boten pengaruh. Nggih, boten pengaruh. Napa malih nek makmum niku semerep. Napa namine nek makmum niku semerep mufarokoh. Nggih, oh wis selesai. Yang penting makmumnya niku membaca tahiyat akhir. Lah kok ternyata makmumnya niku tangi terus salam. Gini ki sama dengan batalnya sholat. Kalau rukun tidak dilakukan nggih batal. Ya nopo? Makmumi kedah ngulang. Wong batal niku. Nggih. Terus ten sholat niku nggih. Di dalam sholat niku enten 2 rukun qauli. Nopo rukun qauli niku? Ucapan. Rukun qauli niku enten kalih. Pertama niku Fatihah, kedua niku tasyahud akhir. Kula paringi gambaran nggih. Kula paringi gambaran niki tentang tata cara salat yang kemudian supados kula kali panjenengan boten napa namini, boten salah memahami, dados ngeten. Sekedap ten mriki niki. Dados enten bacaan Fatihah. Kula kali panjenengan Fatihah niku wajib nggih.
Kemudian ruku, sujud. Nah niki. Ruku niku kewajiban. Ruku niku min arkani sholah. Berdiri min arkani sholah, rukun sholat. Sujud rukun sholat. Nah yang terakhir niku tahiyat. Terus nek enten tiyang sholat terus salam tanpa tahiyat niku sami dengan orang yang sholat boten enten sujudnya, kurang rukuknya, berarti kedah ngulang. Kedah ngulang. Sekali lagi dikarenakan enten yang kurang. Makanya kula kali panjenengan ketika sholat niku mana yang tidak apa-apa kalau tidak dibaca, mana yang batal. Termasuk yang tidak apa-apa niku kunut. Kunut niku sunnah. Cuma sakniki kadang kebalik. Nek gak kunut gak sah iki salat. Niku boten, niku kualik niku nggih. Dados intine kula kali panjenengan terkait dengan masalah mekaten niki. Niki di dalam fikih Syafi'i niku enten kewajiban di dalam sholat yang disebut rukun, enten kesunahan. Kesunahan niku enten kalih. Enten sunnah kalau ditinggalkan niku dianjurkan sujud sahwi. Contohnya boten tahiyat awal. Misalnya imame nggih rakaat kedua Allahu Akbar, makmumi melok berdiri Allahu Akbar. Maka tahiyat awal niku bisa diganti dengan sujud sahwi. Kunut bisa diganti sujud sahwi. Nek niki, nek tahiyat boten enten gantine niku, Pak. Nek ditinggal nggih berarti salat malih. Nek empun kelewat berarti qadha. Berarti qadha. Menawi mangertos tetap dilanjutkan tahiyatnya. Terus monggo sakmenika langkung berhati-hati malih nek menjadi imam banteraken suaranya. Nek jadi makmum sakit ngiro-ngiro iki kok cek suwe nih. Biasanya gak suwe ngene jenengan ngoten mawon. Jenengan angkat titik-titik boten napa. Nggih. Angkat titik-titik. Nah, begitu panjenengan ngangkat, loh kabeh kok tasik sujud. Jenengan dianjurkan jadi muballigh. Muballigh niku Bilal, kaya ten Mekah niku lho. Nggih, dados imame sampun lenggah, jenengan kok lenggah piyambak dan yang lain masih sujud. Jenengan keraskan Allahu Akbar, cek tangi kabeh niku. Nggih. Lah niki nek sujud sedaya berarti boten enten sing eling no. Tidak ada yang mendangak. Aduh kok mendangak niki napa mendangak niku. Tidak ada yang mengangkat kepalanya, nggih. Dados alhamdulillah niki saged dados ilmu. Dados ilmu niku supados kula kali panjenengan sumerep nek tahiyat akhir niku termasuk rukun. Rukun tetapi berupa ucapan. Niku statusnya sama dengan ruku, statusnya sama dengan sujud, statusnya sama dengan berdiri ketika awal melakukan sholat. Matur nuwun keranten sampun 5:30 dan sampun redi siang. Niki pun lewat subuhnya niki. Nek diterusaken berarti sanes kuliah subuh mangki. Saking kula cekap semanten, insyaallah mangki bisa dilanjutkan pada pertemuan-pertemuan berikutnya. Dan panjenengan tasik perlu istirahat, kula kali panjenengan sedaya. Kula doakan mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat wal afiah, pinaringan rezeki ingkang halal lan berkah, lan bisa mengamalkan pahala yang untuk diperoleh di bulan Ramadan. Amin. Al-Fatihah. Saking kula cekap semanten, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.